Abasetyhini bevathe ezimnyama besithi kwanele ngoku ukubulawa kwabasetyhini, bamemelela ukuba ubulungiswa benziwe ngokubulawa kwamanina nabantwana. Usapho lukaNamhla lufuna nje ubulungiswa. Namhla ndikhumbula ububele bakhe, ndizokhumbula uncumo lwakhe, ndizokhumbula uthando lwakhe, ndizokhumbula everything umntana omthandayo umzali wakhe. Ubuhlungu really uba umntana wakho wohlukana naye usacinga. More especially ndithe ndawujonga le nto ipreparwa apha, ndacinga uba bethe makazi ndiyadlula ngoku kwi-youth ndingena kwi-adulthood. So ngumntana besizawuthetha izinto ngoku zobudala ezixelela uba kuwo lo nyaka ungena ebudaleni. Kusenzima ukufumana isisombululo ekubulaweni kwabantu basetyhini. UNamhla ngomnye wabantwana abangabasebenzi bethu apha bomasipala ebesabonakala nekamva eliqaqambileyo kukhona apho ayakhona. Sixheleke ke ngakumbi kuba imeko athe wabe usweleka phantsi kwayo yimeko exhalabisayo nesingakwaziyo ukuyi-understand okokuba kuxa kutheni na apho umntu ebenawufikela esigqibeni sokokuba athathe ubomi bomntwana ngolu hlobo. Amaxhoba obundlobongela obujoliswe kwabasetyhini kufumana inkxaso emandla kwimibutho ezimeleyo. Siyarhalela urhulumente okanye ujustice kuqiniseke nyani uba iyaseva okanye mhlawumbi amanyathelo uba umntu owenze le nto okanye kumenzi wokububi and nefemeli lena yenzelwe ububi ikwazi nayo ukufumana isapoti. Uyaqaphela even from the family okanye nakwi-community lena. Imbangela yokubulawa kwaNamhla ngale ndlela embi kangaka ayikaziwa. Amapolisa ayaphanda. Umzimba wakhe uzawubekwa emangcwabeni ngomgqibelo. Dinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha.